Marhaba ka gayam, adito man ni gayam yung marhaba na niya. Ti pagsasaritaan tayo ket atay man nga naimas nga posisyon ti undag iti banyo wenno ti CR tayo man. Dahil man ti kayat tayo nga pagsasaritaan tatta. Ammoyo, tinaimas talaga ita unag iti CR ngem hanggang kanayon atay sagpaminsan laeng. Ngamen no kanayon kayo nga mangyayala ita unag iti CR ket nagsakit to ti bagbagiyo. Dato'y araramiden lang iti agasawa tapno ma-explore damen no kasano ti imas na. Ay, kasjay. Haan nga unay nga naimas, jay unag ti CR nga talaga, ta pag natapos na ang salpukan kas lakas jay kuma no nalpas ti panagiyala yon to jay nagsakit ti bagbagi yung nga talaga. Ngam dato iti tips ko kanyayo no kaya yung mga explore ti bagbagiyo syempre ag shower kay nga duwa di jay unag ti CR-en ket agsinnabon kayon. Sakbay kay nga agsinsinnabon di bakit in naprusan day jayen naimas ngamin no nabanglo. Dayta nagbanglo nga talaga. Nagimasag din nilpat mo di jay ti arami din yun ag binbinneso ag phone ag kinkin narawa ag pinaimas nga road kas jay naimas nga talaga mo no sagpaminsan lang di jay ta adi jay arus kuna na nga kuna tayo aji maarus ka nga talaga ta makitam ti pamagini baka mo maginilakay mo dagiti nagdadakkel nga muscle na ken atay nagtangken nga tarong na kasla magking ka nga babae atay nagpintas nga pamagim nagpintas nga barbarukong mo naglapsa nga kunamen ken datay kapom ken datay balinggasam nga kuna tayo nga naglumeg nga nagsabaw nagsabaw mo dayta nagimas dayta nga sulto-sulto pa nagimas dayta nga pulutanan itaon ti banyo niya nagimas nga laplapen kuna dati Tagalog na nagimas dayta nga talaga nga pulutanen tayo nga Ilocano dayta kappo nga nakalulumeg nakasabsabaw dinigwan niya dayta tinaimas dayta itaon ti banyoan dayta dinilpatan talaga dita dayta ti kaimasan nga talaga no kaya momet nga iyalad ta unag ti CR atay patalikudam hanga dayjay ker na ti patalikudam baka sabali pa kay showtime ker na baga lang nga patalikudam ker na pangi solbo nga man kaday tatarong mon saan ije mo lang flower base na enti flower base na ket aggalis-galis mo dayjayan ta nabugwan ken nasabunanan ken syempre dinelpat kay tangket ko dayjayan nagkatay-katay dajayan no nagdindinilpat kayo ta nagbinbinisong kayo agkatay nagpudot yu baginan ay na dajay mabalim nga pataligutan iso na kasla kumamot datay dog style nga nakaharap jente basin nga kunada agkaput jay basinen enti pagtutbrasan ijay ti pangam kanyanan tapos makikita yu pa iti bagbagi yun nya ti itsuraen nyo kasla kay lagbagti nga po sa jayan ti kasano kaimas nanti pinangyala niya dahil jay iti posisyon nga talaga dirt iti maya talaga di jay hangkabo makaidda no makaidda ka garo di jay maket nakalamlamees ken nakagalgalis pa iti unag ti banyo yo syempre ti ubraen nyo ket aji patalikod ken may sapay nga posisyon nga ited ko king kayo ket ni lakay mo agtugaw jayan ti kubeta isarayo di kubeta ka baka no nohan nyo na isara dayjay uno nga natibay dayjay ket malneken wenno mayabot kayo ijayan ti pinaimas yo madi yung magmaglawan niya dayjay so nga nakadunga maparpar di takop ti kubeta tay ti pangialalaan nyo dayta amok dayjay ti obraen nyo agtugaw ni agtugaw ka ng kastoy tapos tugawan na kamo ni bakit mo nga agsinango kayo dayjay agkaskas jay kayo ne sakbay agbimbinnisong kayo king kinarawa karkarawa ni lakay mo dagita pamagim nga nakapinpintas nga kunakon syempre dayta ti kaimasan nga talaga dita unag iti banyo nga may baga ni manong yung marhaba so enjoy your sex life nga talaga ta
Amo yon, habang nga ubing kay pay, habang nga kaya yu pay, kat kapigsaan tay pay, ay na, kat maarami jud dayta, tuno agkaedad kayon, agitan tutulto lang yung kat nay, alis ton tumatukol itan, may saglis ka lang batit ita, o nagtisi, ar may tuktok pa ita, ulo-ulo yun ita, so nga, habang nga bata ka pay, habang nga ubing pay tabag bagem, kaya yu pay, kat, mabaling kayo nga ag-explore ngam dagiti aggurangan dagiti lumakay kada bumaketen ket awan ije lang uneg ti kwadan iti kwarton kasjay so lang ti may bagak kanyayo ag-comment kad tababa ken ag-subscribe ka pay ki din nametten ken i-like mo no kaya mo ag-dislike ka no madimmed no maasar ka kadaytoy nga video dagiti video ni Manong mo nga marhaba kakastoy kabulastugan nam amin. No niya lang ti mapanunot ko nga i-share kanyayo. So dati ito ubra mo. Sige. See you later. Oh, nakapag-English mo ni Manong yun niya. Ta siya kat agdudumati amo nga saritaan. Ag-mix nga kunada nagilunggo, ag Tagalog, ag Itawis, ag Ibanag, ag Arabic kasjay niya. Sa ulala. Goodbye.